Yn enw i Huw Williams ac rwy'n gweithio fel darlithiwr cyfrwng Cymraeg yn yr Ysgol Gelf a Dylunio Caerdydd. Mae cyfleoedd gwych o fewn yr ysgol i myfyrwyr defnyddio'r Gymraeg. Mae'r ddarpariaeth yn rhoi cynnig i myfyrwyr os maen nhw moyn cael tiwtorialau er enghraifft. Mae hwnna ar gael yn ddwyieithog. Hefyd mae cyfres o weithdai sydd ar gael i myfyrwyr o bob pwnc o fewn yr ysgol. A'r bwriad fan'na yw bod ni'n ceisio datblygu sgiliau craidd, ymarferol, falle mae rhywbeth i wneud gyda gwaith digidol, ble mae myfyrwyr heb cael y pryfed yna, neu falle prosesau mwy traddodiadol, ond mae'r sgiliau yna yn gallu cael eu datblygu trwyddo gweithdai ddwyieithog. Felly mae Ysgol yr Ieithau ar gael i myfyrwyr sydd yn dewis gwneud 40 credyd o'i cwrs pob blwyddyn yn y Gymraeg, a mae hwnna am £500 a mae hwnna ar gael ar gyfer pob blwyddyn o'r cwrs. Yn ogystal â hynny, mae ysgoloriaeth bach hefyd, sef £250 am myfyrwyr yn y flwyddyn gyntaf sydd angen gwneud 10 credyd o'i cwrs nhw yn y Gymraeg hefyd. Felly, o fewn yr ysgol, mae cymuned bwrfrydig a eang o siaradwyr Cymraeg ac i ni wedi datblygu'r ddarpariaeth fel bod yn un agored hefyd. Felly mae myfyrwyr sydd yn hyderus iawn defnyddio'r iaith, ond rheini hefyd sydd falle newydd ddechrau siarad y Gymraeg, gallu cymryd mantais o fallai darlithio ddwyieithog, a hefyd y natur o fel ni'n darparu tiwtorialau. Mae hwnna mewn ffordd agored hefyd, ble ni'n ceisio creu awyrgylch ble mae y ddwy iaith yn bwysig iawn.